Selamat malam, selamat datang dalam turnamen Siangkam U17 2024. Pada pertandingan ini yang akan saling berhadapan antara tim Bapangkas FC melawan Ambon Naga yang akan memperebutkan juara ketiga dan keempat. Representasi menurunkan pemain sebagai berikut. Jovi dengan nomor punggung 25, Enzo dengan nomor punggung 10 yang bertindak sebagai kapten tim, Darren dengan nomor punggung 12, Novian dengan nomor punggung 14, Eden dengan nomor punggung 4, cadangan Mendri dengan nomor punggung 16, Baron dengan nomor punggung 5, warna kostum hijau hitam. Manajer tim Bapangkas FC Ambon Naga menurunkan pemain sebagai berikut. Rama dengan nomor punggung 1, Alwan dengan nomor punggung 9, Black dengan nomor punggung 7, Acel dengan nomor punggung 2, David dengan nomor punggung 8, cadangan Eji dengan nomor punggung 10, Goko dengan nomor punggung 11. Wasit utama Dede, wasit linesman Ica dan Ferry. Selamat bertanding, selamat menyaksikan, junjung tinggi sportivitas. Acil, orang tiang dua, Acil. Sorry, sorry, sorry. Ruang, biru kasih ruang. Datang. Lang, lang. Acil, datang. Acil. Dari ni. Biru, biru dulu yang biru. Awas, awas. David atas, David atas. Punya. Baik, Acil, ada depan, Acil, gua. Dari atas boleh. Tangan saja, tangan saja. Baik, tenang. Ke depan, Ca. Jaga belakang. Jaga belakang dia, rapi, jauh, jauh. Satu, satu. Ayo. Los, los, los. Bale, up, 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 up. Itu apa lagi, itu? Tansa, Tansa. Weh. Jadi masuk. Ayo, dua. Ayo. Satu, langsung orang, orang. Main. Sorry, bola gawang. Perhatikan. Sabar, sabar. Kanan, kanan, kanan. Dia dua, Dede. Bale badang. Yo, yo, yo. Ya, ya, ya. Ayo. Tidak. Tidak boleh. Ayo, eh. Awas. Kuat, kuat. Jalan. Angka. Garing siap. Habis, ah. Weh, Deden, buang saja. Buang saja. Sisa Din, Din. Iya. Sabar, sabar. Jangan, hei, hei. Hatiku. Enco, eh. Astaga. Apa salah, eh? Lari, muncul, lari. Lari sini. Didi, lari. Ya, iko bola. Main semangat bale. Aceh. Ya Allah, sorry, eh. Itu ke depan, ke depan. Gas. Sabar, sabar, sabar. Hei. Beta muncul, eh. Tahan terus. Lagi. Jangan, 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 jangan. Tolong. Enco. Jalan. Jangan bola. Ada bola. Naik, naik, naik. Satu belakang, Teh. Taruh, taruh, Teh. Sabar, sabar, Enco. Buka, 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 buka. Satu boleh. Dapat tuh. Tenang, boleh hati. Biar, biar. Hati. Naik, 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 naik. Tarik, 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 tarik. David, eh! Ayo, ini bola baru dari beta. Kalau di belakang sekarang. Bom, saya tengok dah. Ayo, eh. Balik, balik. Orang teh. David. Wah. Ayo, dua free belakang ini, dua free belakang, tiga. Tiga free belakang, oi. Ambil ni. Kawan dua lagi, kawan dua. Dua, Pak. Kanan deh, ayo, kanan deh. Jadi, naik yuk. Buru-buru, weh. Sabar, sabar. Siapa? Acel. Kami tembak. Ya, bagus. Iya, ayo. Kami kiri, kami kiri, kami. Datang dia, datang. Ada dia. David kiri, David kiri, David. Buat dulu. Sudah, sudah, sudah. Merah, kasih ruang dulu yang merah, yang merah. Balik badan ke depan, jangan ke belakang, eh. Win, makanya ikut. Aman sa dulu, aman. Sabar, sabar. Terus gimana, kawan? Ati, main, main. Ya. Ati, tenang. Angka. Ati, siapa? Siapa ya? Orang ya, orang. Tangan, jangan dorong, jangan dorong. Orang terakhir belakang, eh. Bapak, bapak, datang sini. Datang, datang, ah. Datang sini. Hati, hati, hati. Satu belakang kalah. Yo, yo. Orang belakang. Kuat, kuat di dia. Kasih lagi. Labe buka. Ati. Buka. Pusing ke sini. Kamu senang? Dorong. Dari dia. Buang sini. Deng orang, deng orang. Aceh. Ayo. Hah? Satu, dua. Ayo, lagi. Dua tuh. Dari ke depan makanya. Ayo, ayo, ayo. Den. Den. Hati tangan, hati tangan. Lari. Ale. Ayo. Jalan, jalan. Hati. Orang, deng orang, deng orang. Tenang. Orang terakhir. Sabar, sabar, sabar. Sabar, tinggal dorong belakang. Datang. Deng orang, deng orang, deng orang. Iya, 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 iya. Lagi, lagi, lagi. Deng orang, deng orang, deng orang. Perhatikan. Datang. Taruh, taruh. Maju. Deng orang, deng orang. Dua, dua. Dua. Perhatikan, perhatikan. Ayo, ayo, ayo. Wah. Wih. Main kasar. Udah begitu tuh. Toh? Kadang-kadang ini kayak gitu. Sorry, sorry, sorry. Kasih, kasih. Terlalu. Ayo, kuat, Wasit, terjadi pergantian pemain dari Ambon Naga, masuk Boko dengan nomor punggung 11, keluar David dengan nomor punggung 8. Satu, satu, satu. Tenang, tenang, satu, satu. Geser sa, geser, geser. Geser, perhatikan orang belakang. Bola tenggol.